Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 9 tarík Jun 2017, cúkkurbaror hóbor. Miru Azmi, Arkan Press Network Newsottú. Hóboror surki. Busidongor lama saidottú asé dé Yonchong hoóde fara híyanottú kosúri sára manúic ókkol BGB ye dóri dóri Busidong foóñsai der. Busidongor lama saidottú asé dé Sindi Perangottú 8 zon foijjonto honó kosúri sára manúic farattú dóriyaré bon gorí raikké hókumote. Mongdor uttore Rabaillar ekzon Ruáingaye Ruáinga maa boinaindor noiya bodnam goijjé dé yíanolla fúañti fúañti farar aám maincé dóriyaré sáza dibálla kucíc goijjé. Mongdor doine Noyafarar mazé húnir mamalar mazé nái dé maincóre bazai diyaré ehón hítararé tuai nofai gór báñgi feler hókumote. Uggúa Ruáingar juwan fua háñzi giyé goi Malaysiat, híbar talacolla dorhás goijjé femiliye. Arkan Press Network Newsottú hóboror tafsil. Busidongor lama saidottú asé dé Yonchongor BGB ye giyé dé hailla acanokot farar mazé góliyaré honó kosúri sára duwá Ruáingar murobbiré dóriyaré gireftar gorí felaiyé. Yá baade aró uggúa ódode maiyafua zibare noiya elzam di ehón Busidong sekkéngot foijjonto liyaccé dé yían zana giyé. Ehón foittó din Busidongor lama saidor mazé BGB adde militariye farar bútore góli góli Ruáinga ókkolóre endila gorí gorí zulúm gorí gorí dóri nizai nizai gaib gorí feler. Yá baade dhoóñr dhoóñr elzam ókkol di diyaré sáza ókkol fúnai der. Busidongor lama saidottú asé dé Sindi Perang hoóde yíanor mazé giyé dé hailla dinor mazé acanokot militari adde BGB zaiyaré uggúa Muhammod Nur hoiyaré Ruáinga híbaré tuaibálla giyé dé woktót tuai nofa. Yá baade raitta arekbar zaiyaré ar hodún manúic dóri liyaccé, zeçé 8 zon foijjonto asé dé yían hóbor faa giyé. Yá baade héçe bútottu kessú maincór nam. Ek lomborot Abdullah Abdul Hakim, dui lomborot Muhammod Soyid, bafor nam Motlob, tin lomboror mazé Lalaiya, bafor nam Nobi Huson, sair lomboror mazé Zolal, bafor nam Besali. Hítararé dóriyaré honó kosúri sára nigiyé goi dé. Yá baade aró sair zon foijjonto asé, kula hale 8 zon dé yían zana giyé farattú. Ehón foittó din endila zulúm gorí Ruáinga ókkolóre hótom gorát asé. Yá baade militari adde negason ókkol farar mazé gólé dé woktót zodi morotfuain lon nofa dé óile maiyafuain ókkolóre yó attiyasar gorát asé. Ziyánor zoriya ehón Ruáinga ókkol beca beci duk perecanor mazé asé dé yían tamam Ruáinga ókkolóre zanaiyé. Mongdor uttore Rabailla hoóde hé farar ekzon Ruáinga zibare beci sá Ruáinga ókkole sine, zibar nam Humaim Kobir, bafor nam Soyed Kobir. Humaim Kobir hoóde híbaye bout din foijjonto WhatsApp or mazé hotábattára hoóde hín Ruáinga ókkole fúinne, ziyánor zoriya mochúr óiye Humaim Kobir hoóde híba. Yá baade acanokot híbar hotá bodoli zagói, ek motto farar aám Ruáinga ókkolóre beca beci gom hoó, ar motto farar aám Ruáinga ókkolóre beca beci hóraf hoó, ziín córiyotor ultha alfaz ókkol nizor zubanottú zaher goré. Giyói dé din híbar mazé farar hodún aám Ruáinga maa boinaindor bodnam goijjé, yá baade farar mazé asé dé Ruáingar somaj, zeçé nojuwanóti murobbi ókkolóti farar mazé hórabi ódde gorédde híinoré rukíbolla kucíc gorédde hodún farar somaji Ruáinga ókkol, ziínor bodnam goríbolla hodún hotá hoiyé, hotá híin hoiyaré 12 gónthar bútore farar somajor aám Ruáinga ókkole kucíc goijjé, yá baade hítarar hátor mazé ehón dóra hái giyé goi. Yíanottú buzá zadde suror 7 din, girossór 1 din. Sur gorí sur gorí aijja 7 din foijjonto hái felaiyé Humaim Kobir hoóde híbaye ehón girossór hátor mazé 1 din dóra fori giyé goi. Ziyánor sáza golot hotá, golot elzamor fúañti fúañti sóbut óiye. Aró endilla Arkanor mazé kessú Ruáinga ókkol asé, ziíne sóhire golot hoór, golotoré sóhi hoór, iínor háloto eddin endilla óibo dé yían ehón fakka gorí sóbok faa giyé. Mongdor doine Nuafara hoóde yíanor mazé giyói dé 4 din age uggúa kúnir mamala óiye, ze kúniwa hone goijjé, kiyólla goijjé hoói nofaré, mogor eddúr foijjonto zana asé dé, zibar nam Nurul Amin kúni goijjé dé asé, híya uggúaye yar age yó dhoóñr dhoóñr zulúm ókkol goijjé dé híanolla 16kku foijjonto maijjíl dé asé, mogor háiyate tágil goi. Ehón arekbar ódede híyalotí zulúm gorát asé dé híanolla né náki ar ducmon ókkol diínolloi miliyaré Ruáingga ókkolóre zulúm goittó, hítarar muncá mutabek nóo dé híanolla mari félaiyé hoói nofaré. Mogor híanoré bahana di ehón Ruáingga ókkolór górbari báñgi féler sáf gorí. Zetarár saráng diyé mamala híanor mazé asé héen hoiyaré héçe 11 zon. 11 zonottú ehón luwai luwai táa forer héttu kessú manúic hókumote dóijjeyó, yá baade tarár górbari ehón báñgi félaiyé. Báñgi félaiyé dé héçe añcthowan gór. Ek nombórot Cúkkur, bafor nam Motolob, ibár. Dui lombórot Moulobi Húsin, bafor nam Abdul Jobbor, ibár. Tin lombórot Abdullah, bafor nam Halason. Sair lombórot Kobir, bafor nam Zokoriya. Fañs lombórot Abdul Hannan, bafor nam Hason. Yá baade Abdul Háfez, Nozirullah. Yá baade aró duiyán gór báñgi félaibálla bóliyaré hoói diyé, hórai nofaré dé híanolla nóbañgé dé, híinoré yó báñgibolla aibó bóli hoiyé. Ek nombórot Moson, bafor nam Zoforu, ibár gór. Dui lombóror mazé Zofor Ahmod, ibár gór. Héçe bútore ekkán gór 200 lak, 400 lak kimot asé dé héndila gór ókkol báñgiyaré sáf gorí mithai félaiyé. Iín beggúlun ói faredde. Hé Dheilfara híanor kessú manúic Malaysia asé ar kessú manúic farar mazé asé. Itará miliyaré Nurul Aminoré hún goijjé dé híanolla bóliyaré óiya noóiya manúic hodúnoré bazai di bodola loibálla kucíc gorér. Ziín yar agottú hókumotoré report dil dé woktót honíkka nódeké hoói nofaré héen hoói Nurul Aminor beçiye hoóil. Híya baade ehón ultha ói giyé goi, honó kosúri nái dé héndilla, honíkka hoói nofaré dé héndilla 11 zon maincóre ehón saráng diyaré hítarar hálot endilla gorédde. Hóbor yián farar aám Ruáingga ókkolór. Búsidongor elakar Ruwama Imuddin fara hoóde híanor uggúa Ruáingga jowan fua giyé dé 4 bosór lóti óiye dé Malaysia giyé dé. 4 bosóror bútore 2 bosór foijjonto maa baf loiyaré taallukat accíl, hotábattára telifónot hoitó, yá baade maa bafe yó dilor sókun fua Malaysiat asé dé híanor faitó. Aijja 2 bosór foijjonto óiye dé honó hóbor battiri fuar nofadde híanolla bóliyaré ehón maa baf femiliye tamam Ruáingga ókkolóre ekkán rikuwes goijjé dé Malaysiar zominor uore hé fuawá zodi dekédde óile honíkka maa baf tók hóbor gán foóñsaibálla. Híbar nam óilde Nur Hásan, bafor nam Abdul Jobbor. Ar zodi honíkkor nozorot aiyédde óile kontek goríbolla uggúa nombor ó lekí diya zar, zibáre honó báiyainde zodi nozorot aiccé dé óile nombor ibát kontek goríyaré hóbor gán maa baf tók foóñsaibálla bóliyaré ekkán aros goijjé. Aziyar hóbor eddúr. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.